Avraam kurban verer İsaakı. Geçti bir yıl o zamandan beeri, nicä Avraama geldiydilär Allahın angelleri. Da Saranın oldu bir oolu. Avraam koydu onun adını İsaak. Açan İsaak biraz büüdü, Saabi koydu neetinä denemää Avraamın inançlıını. Allah söledi ona bölä lafları: "Al senin sevgili biricik oolunu da git onunnan Moria erinä. Orada ver onu kurban bir bayırda, angısını Bän sana gösterecäm." Avraama zordu tamannamaa Allahın izinini. Ama o bir dä laf karşı sölämedi Saabiyä. Kalkıp sabaalän erken, Avraam topladı yakacak, ükletti onu eşää, aldı yanına iki çıraanı hem oolunu İsaakı da gitti Saabinin gösterdii erä. İsaak, angısı bilmärdi, ne türlü kurban lääzım versin bobası, sordu ona: "Boba, te ateş hem odunnar, neredä kurban için koyun e?" Avraam cuvap etti: "Allah bulacek kendisinä bir koyun kurban için." Erleştirip odunnarı, o baaladı İsaakı da koydu onu kurbannaa. Ama bu vakıt Saabinin angeli baardı: "Avraam, Avraam, kaldırma elini çocaa, yapma ona bişey, neçinki şindi bän bilerim, ani sän korkêrsın Allahtan da canın acımadı biricik ooluna benim için. Bän iisözleyecäm seni hem zeedeleyecäm senin evlatlarını, da olaceklar onnar nicä gök yıldızları hem nicä deniz boyunda kum. Da dünneyin hepsi halkları kabledecek iilik senin evlatlarından onuştan, ani sän sesledin benim sesimi."